Raris ngiring sareng-sareng ngaturang pangayubagia. Om Swastiastu. Inggih. Dané jero mangku sané suciang titiang, dané-dané pengurus panitia inti, panitia karya, seksi, kepala kelompok sami, tukang banten, raris semeton titiang sané lianan sané sampun ledang rauh rikala paruman ring rahina mangkin puniki. Sadurung titiang jagi nglanturang indik daging paruman, ngiring sareng-sareng dumun ring genah malinggih soang-soang. Ngaturang suksma manah ring Ida sesuunan riki, ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, santukan semeton sami sampun kapaica karahayuan karahajengan, prasida raris iring titiang mamiletin indik paruman ring rahina mangkin puniki. Raris pineh-pinehin sareng sami. Niki wau panitia manten adi ba kaslebut, nih. Di tanggal 3-né kéngkén lah kareng. Lian ada nak trauma kén anak liu, gelem kan tu. Niki wau panitia manten niki, muniki kawéntenané. Ditambah wénten si panitia sané ten rauh niki. Sekretaris tiangé dija bin besik niki. Iket tuh. Inggih, Bapak Beli sareng sami. Ini ajeng dané jero mangku gedé Ketut Sudiana, suksma aturang titiang niki tetep titiang apresiasi santukan dané saking Jakarta mriki. Iraga ni pakan dina di Durian neked di sanggah nih. Ragané di Jakarta. Suksma jero motivasinya. Rahina mangkin puniki patuta anggén evaluasi dumun kapertama nggih. Evaluasi dalam arti titiang ngwedarang nunas ring sekretaris mangda kawedar pertemuan rahina mangkin puniki kakawitin jam 10. Niki perlu evaluasi, bénjangan anak gegaéné liu, yén cara ibusan tekan iraga. Ajak makejang, terlambat makejang dadinya nanti. Oleh karena nika, titiang nunas, yéning titiang ngwedarang jam 7, usahakan jam 7 mangda wénten rikina lebih 5 menit, 10 menit kan wajar. Ini sampai tengah jam liwat, sampai ajam, nah niki kan sangat menghambat nih. Napi malih semeton sané banget utamiang, misalnya sangat bakat utamang, terlambat teka kan nika mawinan yadnyané kadat dados niki. Nggih, malih pisan titiang nunas, yén wénten arah-arah jam 7, ledang ja semeton jam 7, mangda sampun riki, nggih, lintang akidik 5 menit, 10 menit nika, toleransinya ten terlalu banyak menghambat. Raris Bapak Beli sareng sami, pamekas panitia. Ring rahina mangkin titiang saking ketua wantah mempertegas keputusan-keputusan sané sampun kamargiang olih soang-soang seksi, lewat koordinasi seksi soang-soang. Santukan yadnyané puniki sampun itungan hari, ten itungan minggu malih niki, hari niki. Buin puan iraga suba mulai ngawitin nancep lan negem. Nah, santukan sapunika, iwau titiang polih matetimbangan sareng jero mangku Nyoman Sudarsana. Kéngkén asané yén mulai buin mani iraga mulai mataki-taki munduang bahan, utama bangunan, ngaé sanggah cucuk, surya. Sebab di tanggal 2, di tanggal 31 né buin puan nika, kan ampun wénten acara ngamargiang panyengker nika nganggé sanggah cucuk lima di pucu-pucu kayak di tengah. Wénten pecaruan, nah nika jelas sanggah cucuk masih perlu. Pang nyidang nganggon semengan sanggah cucuk nika. Jadi perlu iraga nguluin, jadi ini buin mani. Cuma waktuné titiang tunasang ring semeton sami. Kali kéngkén iraga ngidang kumpul. Mapan bin mani nu hari kerja masih hari Senin ya. Masih uning semetone nu aktif, masih uning semetone nah ngangsuangat di malu bin awai megawe di perusahaan dan seterusnya. Nanti waktu tiang serahkan ken warga sami. Peteng nggih, peteng jam 7 nggih. Yen bin mani peteng jam 7 pas tilem. Nah, mabakti lagi sami nang dini masih. Peteng-petengnya aja, Pak. Nggih. Yen sane ane sampun titiang sampun wedarang ring semetone sane aktif dados PNS, silakan atur cuti. Ane lenan atur mesti cutine niki nggih, walaupun sing PNS, artinya iraga pang bisa ngatur kegaene di jumah, kegaene di toko gitu misalnya. Yen ngidang mulai tanggal 31 itu tetap iraga harus hadir dini. Bahwa panitia memegang peranan penting. Yen sing ada kerjasama panitia, sing pragat banen ya. Harus ada kerjasama, semua seksi itu siap membantu itu. Di samping pengarep juga sangat diharapkan mangda rauh setiap hari. Ya nika dumun maka pamahbah purwaning atur titiang. Sane mangkin titiang kawitin dumun saking pembagian tugas sane sampun kawedar, sampun kaputusang puniki ring sajeroning pamilangan suang-suang seksi. Ring tanggal 31 bin puan niki kan sampun ngawitin nancep negem. Nika wenten acara nunas tirta. Nggih. Nunas tirta, nah niki balehone konen pragat. Yen pragat di balehone nika tiang pun pasang pun kelompok sira, tempatnya di mana, jenis tirta yang dipunut, pelaksanaannya jam kuda gitu. Tiang bacang dumun santukan durung mapasang niki. Pertama, rikala nancep punika ring Pulaki Ngubeng, ring Pegaluhan, Petirtan, Celuk, Hyang Lelangit, Kawitan. Nah nika kelompok tingga-tingga. Tirta sane katunas, tirta penancep, tirta penegem. Jam 7 mangda kumpul dumun driki ring Merajan. Ayabane kan driki nggih. Nah, santukan genahe niki Pulaki Seririt, sinah nganggen transport. Sira uning semeton saking tingga-tingga jagi nyumbangang kendaraan anggen nunas tirta melapor ke seksi transportasi. Mangda ten siapa malih. Malih jebos sampun dibubareng nggih. Ane ngawang misalnya, nah, ada penghitungan mobil, saya nyumbang, nah, itu misalnya, langsung hitungannya gitu. Nah, niki kelompok tingga-tingga. Raris kelompok sulanya, ring Pekak Lingsir, ring Pasar Agung, ring Melanting. Niki sane sampun-sampun kinten pembagian. Kelompok sulanya, Pekak Lingsir, Pasar Agung, Melanting. Tirta sane kapunut, tirta penancep penegem. Nah, nika kumpul taler riki. Nah, sulanya niki perlu siapang kendaraan. Kelompok desa Kayangan 3 Bubunan. Kelompok Seririt Karang Suwung. Pohasem ring Pura Siwa Pohasem. Ring Pura Siwa Mayong. Ring Merajan, nah, niki kan nunas taler, ring Merajan niki nunas tirta penancep penegem tirta caru taler. Nah, niki seksi tirta sane ngiringang jero mangkune driki. Santukan sane pacang malaksana ring Merajan ngaturang piuning lan nunas tirta, jero mangku iraga usan driki nglantur ke Pura Dalem. Taler seksi tirta nyarengin mrika. Nah, nika ring tanggal 31 sane mamargi ring Merajan Suwung nika tirta penancep penegem caru, raris ring Pura Dalem tirta penancep penegem tirta pematuh. Nah, tunas tirta ring Dalem. Sane nyarengin mrika jero mangku, pengurus seksi tirta, pengarep, nah, niki piuning gitu. Raris di tanggal 2-ne buin ne nunas tirta raga, yen dudonan ipidan anggon. Buin ba di Pulaki Ngubeng, Pegaluhan, Petirtan, Celuk, Hyang Lelangit, Kawitan, ke malih kelompok tingga-tingga, tirta sane katunas, tirta pangerapuh, tirta penyekahan. Kumpul dumun driki malih, pateh sakadi tanggal 2. Kelompok Seririt tugasnya pilah Karang Suwung, Pura Gede Pangastulan, daging ya? Pangastulan, pangerapuh, penyekahan. Njung Sari, Pura Desa Bubunan, Pura Taman Bubunan. Tirta prasaksi, pracaru, 15 pasekah, tirta panyekahan. Nah, nika jenis-jenis tirta. Pembagian tugas niki malih jebos titiang jagi tulis di balihoné, sekretaris mangda sayaga niki kari ngambil baliho, mangda tulisan pun pembagian tugas niki mapasang pun riki. Nggih, dadosné semeton sareng sami uning. Raris ring Pura Siwa Mayong, nah niki akéh niki tirtané, kelompok Wasem, tirta pangramper, tirta pangajum, panémbak, prasaksi, caru, pangesengan, pangrapa, pralina, panyekahan, panyeb, panebus, pasupati, panglukatan, pabersihan, caru, panepak, kabiakawanan, panugrahan, 15 pasekah niki ring Pura Siwa Mayong. Kelompok Kohasem kira-kira ampun pengalaman niki nggih. Ampun pengalaman. Mriki dumun ku, mak pemku. Mriki dumun, kayangan nika kumpul dumun mriki ngambil ayaban. Raris kendaraan yén ten wénten saking Mayong, saking mriki kesiapan. Daweg punika malih nunas tirta ring Niang Jegég. Nah, niki kelompok désa, tirta prasaksi pangrapuh tunas tirta. Raris ring Merajan, malih nunas tirta niki, tirta ngrapuh, nebus, caru, pangeningan, nah niki seksi tirta. Sané nyarengin jero mangku. Rauh ring Pura Dalem. Pura Dalem, nah niki wénten ring Prajapati, ring Apit Lawang, niki pembagiannya jelas apa niki nggih. Nika tugas-tugas sané sampun jelas, dadosné seksi sané nunas tirta sampun sakadi asapunika pembagiannya. Raris kelompok sané lianan, wénten pembagian tugas malih driki. Rikala wénten semeton nunas tirta ngawang, wénten driki natingin makarya wangunan, natingin masang busana, nah driki manten kayangan nika titiang jagi wedarang sira-sira manten. Nah, nika ané penting, raris iwau sampun wénten sané nyawis, kegiatan sané bénjang, nika jam 7. Yén jam 7 nu ayu. Jam 7. Jam 7-an. Nah, uat yang bedik ya. Bin mani, bin mani kan tilem. Sambilang mabakti, raga makarya masih bedik-bedik cara sanggar cucuk, surya gitu. Mulai bengawitan bin mani petengé. Nah, santuk asapunika malih jebos, seksi bangunan, silakan ampun napi keperluannya, rereh ring toko nanti bayar di tempat ring. Apalet amunika dumun saking bidang wénten masukan niki. Kegiatan sané bénjang ngeninin nyanggra pelaksanaan ring kalih rahina. Wénten masukan niki. Nggih, apisan nggih, bénjang. Bénjang apisan nyanggra rahina tilem. Peteng dateng beliau. Jam 7 sambil mabakti. Nah, mabakti mulai raga. Jelas alat-alat yang dibawa bénjang kan jelas sampun nggih. Artinya nak makarya sanggar cucuk paling ya belakas, regaji. Nah, itu nggak bertambah gitu. Itu nak mesot. Sing ada sedang tumbek ini. Nah, model itu ané sing ngelah, yang penting teka malu nggih, ané sing ngelah prabot, sing ngelah regaji, sing ngelah belakas, yang penting tekanya dina ada dan begaén gitu. Nggih. Di désa. Nggih, masalahnya sing ja kanggo sing kanggo, yang penting embon, ngidang embon, ngidang ujanan. Jadi kan ngalih seken ini, kudu ukurannya. 4 kali 4, ya, 4 kali 4 namun dah dua. 4 kali 4. Ini kan. Sing macam. Nah, jadi kan sebetulnya masih nggih, asalnya sing ja perlu terop ané mapayas cara nak prawedding itu kan sing ja gitu. Yang penting ada terop, silakan beli ngatur. Aku de nganggon terop, aku de ané nyewa, aku de ané sing nyewa kan gitu. Kan jelas ngaran sebut tuh. Di semacamnya jelas dua lakar perlu tuh terop. Jerone masih nah pemedeke masih pangman masih membon gitu. Nggih. Tuh, tanggal 3 semengan nanti tuh masang tuh pasti nginep mau. Pasti nginep terope di semacamnya. Yang penting tanggal 3 itu jam 7 be ngidang anggon itu loh. Kali kan dia masak. Nah, dadi. Kayak kaca cocok nih kayaknya. Uli Pak Mekel ada kali di desa tuh terop 4 kali 4 yang setujuin tuh mingguan langsung pasang deh. Ané masang. Aku deh naga bero, aku beroko. Oh, gitu. Nggih, saya nak so. Saya kira sekan-sekan aku adus lagi dulu. Ada nyewa. Nggih, paman makedekan. Nggih, jelasang gitu. Nah, tena yén be krama desa dinas sana, asal be man lagi nunjukin mantas beroko kanggo sih, sing perlu liu-liu cara tafsiran. Ada, Ben. Bangunan ampun. Petugas-petugas yang nunas tirta, énten masalah. Ampun siap nika. Nggih. Sané nunas tirta niki kan sampun dibagi per kelompok niki. Kelompok tinggi, belajar dan lain sebagainya. Nika kan kesarengin ke jero mangku. Dan puniki, yang di Pulaki, di Pulaki ampun wénten jero mangku. Kecuali di kawitan, ragané jero mangku. Dan jero driki nglaksana. Kawitan, kawitan. Ané di Melanting, wénten pun mangku driki. Nggih. Dadosné sané ke Pulaki, aturang dulu nggih, ke Pulaki ampun wénten jero mangku, ané ke kawitan yang lelangit, jero kadék, jero kadék, ke Karangsuwung, jero mangku Nyoman Sudarsana, yén ané, ya, ampun nggih. Artiné jero sareng kalih driki jero gedé, driki ampun malaksana. Nunas tirta driki, raris nunas tirta ke dalem. Kesarengin antuk seksi tirta. Santukan seksi tirtané jagi nyoroh niki, nyoroh tirta. Wénten malih. Cek. Nambahin akidik. Sedereng sané mamargi nunas tirta, titiang nunas mangda seksi transport menyediakan mobil ditambah dengan seksi konsumsi. Niki dumunan mamargi nggih. Sané mamargi ngawang, sané mamargi ngajanang, utawi sané ke Karangsuwung, itu konsumsi plus mobil, itu udah disiapkan barengan berangkat. Yang nunas seksi-seksi yang tiang sebut sudah disiapkan. Ping kalih titiang nambahin akidik mangda ten lali puniki. Semeton titiang sareng sami, yéning wénten pangarep riki, titiang nunas nitih tulung, mangda ngwedarang ring pangarep, ring dinané malih kalih rahina, dinan Cebé puniki, keni soda kekalih per masing-masing sawa. Asiki munggah ring merajan, asiki munggah ring pura dalem. Mangda sayaga puniki malih kalih rahina, soda kekalih. Sané lianan mungkin informasi menyusul. Yang paling dekat tiang informasikan, tanggal 3 itu pangarep sawa kena soda lelima. Abesik di merajan, abesik ring pura dalem, nomor 3 ring balé sekah, nomor 4 ring pura pendem, nomor 5 penganyar ring merajan. Nggih, wantah sapunika, suksma aturang titiang. Malih kalih rahina, makta soda, tur maning makta kegampuan sané sampun ring genah suang-suang. Ini lama nggih, kegampuan ini lama jadi iringan ke dalem. Nggih, suksma. Nggih, wénten malih. Niki indik kekenan kita masih nunas ring sekretaris mangda wénten ring papan informasi seputar penyekahan niki. Kekenan soda tanggal muni de ijidan munggah ngenah bener nggih. Artiné semetoné pangarep yén kagé tingsap pang langsung bawa ditu. Nyengah kin macet. Telalih Pak Kaki Ketut Mas ring pengamanan niki semetoné. Punapi antuk indik parkir niki tulungin nggih. Di jalan niki punapi antuk mangda di hari-hari H di tanggal 3 di ke puncak acara niki. Nah, yén tempat parkir kan ampun wénten di SD 5. Nah, punapi cara ngatur mangda parkir niki teratur dan mudah keluar masuk mobil gitu. Jadi sira uning semeton, hani rauh mriki neked dini bin ada yang sapina bin mesuang montor ya gitu. Artinya pang sekali metelep pang idang bin mesuang gitu. Nah, perlu tuh alihan tenaga nih seken ditu. Nggih. Ampun, ini mau jalan kan. Nah, cari jani gitu. Nggih. Ikut dengan jurusnya gitu. Cuma ngene tulung pang ada ngatur gitu. Nah, kadungnya je, nah, sira uning semetone ne parkir, nah, secara sukarela ya mang mangka 2000, tiga hari silakan diatur itu. Demi keamanan kendaraan, demi lebih mudah gitu. Sekenang ditu sukarela sebetulnya ani lakar ngejang mobil ditu, ngejang mobil, ngejang Honda. Nah, ngelah seribuan, seribuan, juing petugas ngawa mobil 2000, 2000-an. Nah, pang ada ditu seken ngatur. Sebab yén parkir tuh metelep-metelep gitu kan, yang mesuang sing ngidan tuh, makejang ngandang tuh maksudnya. Nah, sebab makejang adi lakar metelep mobil itu. Itu pertama, kedua, kaki, di mara metelep SD 5 itu agak itu tuh, kayak yang bengkuan tuh aja masih tuh. Urugin bedik di muka, natap mobilnya metelep. Nggih, pang idang mobil metelep, luung itu pasti natap. Perlu urug bedik tuh apa nyakal yang tuh bengkuan. Lanjut nggih. Wénten malih. Nah, lantas iwau nunas tirta, nunas tirta, perlu jani ada tenaga sané majantos kan jero mangku. Mangku désa, mangku siwa, mangku kawitan, apa yang diraga ngelah masih jantosin masih. Nah, artinya sambatin gitu loh. Apa yang mana jam kuda lakar nunas tirta. Nah, yang di nunas tirtane ane bengkuan, majantos mau. Mani berarti Pak Witane jin ya. Nah, nggih, tugas niki nggih. Sareng Pak Made Darma nggih tulung nyantosin mangku désa. Carane suba liwat nyanane jantosin nggih. Suud majantos di tanggal lakar manggo tanggal 3, berarti tanggal 2 raga ngamargiang uleman. Nah, nggih. Tanggal 1 ulemane. That's true. Ulemane, ulemane. Pengulemane, pengulemane hanya mau tanggal 3 sih di tanggal 2 nih. Nah, Pak Witane, jak Pak Made Darma, silakan yang koordinasi jak tukang banten nggih. Masalah pejantos, masalah uleman. Nah, yang uleman kayang tanggal 3 penyekahan, mangku siwa kane raga nunas kunjungan, perlu uleman, perlu pejantos. Cara disebut liwat silakan. Lantas di tanggal 18 di Kuningane, mangku siwa kan beraga ngidih kene masih, nah, ulemin karena ragane muput riki, ulemin masih selaku mangku siwa persaksi. Kayak niki kan ngundang persaksi ya, persaksi Kayangan Tiga, persaksi uli perbekel bendesa, persaksi uli di penyarikan, jero mangkune makejang nih dados persaksi masih tuh. Kayak di Kuningane, makejang jero mangkune raga ulemin, sarengan dados persaksi. Jadi perbekel, klian adat, parisada, penyarikan, mangku taman, mangku desa, mangku dalem, siwa mayong, ketua dadia, pemangku dadia sami. Nah, nika tukang banten sane ngelah gitu nih. Kayange nika iring titiang ngupa saksi, kan wenten pas pesaksi lah kadang nika nggih, kayang odalane. Nah, lantas pemargin acara, mangkin aturan titiang, yen pemargin acara kan sampun polih aturan titiang. untengné di tanggal 3 né, penjagaanné. Jero Mangku Siwa maan matakon kéné, kan itu ada acara matepak sekah ajak merajah. Nah, maksudnya ragané di matepaké itu kan, gitu. Merajah, ngani ngerajah raga dini. Nah, coba jero.